Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorár bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 7 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Islami Mahazor torfóttun Mog bagir uore hámla goijjé dé iín odda, ar híinore ARSAr fiçór uore Mog bagiye tuli dibolla kucíc gorédde iín odda. Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore zulum ottasari ókkol gorédde ziín asé, bolazuri Bangladecót fargara dibolla kucíc gorédde iín. Mog bagi Mongdu Butidong kobza gorónor mazé beca beci Rohingya ókkol maijjé dé iínor babote. Ar Mog bagi ókkol Bangladecór héçake yaba tablet loiyóre dóra hádde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ehá, ziín niki Mongdur uttore Mog bagir gáñthi ókkol asé, iínore Rohingyar átiyar dóijje dé hítara honógguaye no honógguaye thaime thaime endilla hámla ókkol gorédde yíanore dahá za. Ehá, endilla hámla goijjé dé híin foóila saator mazé Mogor hóbor mutabek sai, ziín Mongdur uttore Taiyakuñ odda Nendadong ziín niki Mogfara asé, iínor mazé ziín pablikor cisbis ókkolor hánar gudamore ARSAr torfóttun bom fuçaiyóre borbad de félaiyé, enkoi Mogor hóboror mazé leikké. Ar hoódde Septemboror 5 taríkka házinna 5-6 baze Nendadongor diyán niki ful asé, yíanor mazé ziín endilla pablikolla buliyóre Mog bagiye Bangladecór héçagottún cisbis ókkol ainné dé iínore fuçai di borbad de félaiyé. Ar cis iínor mazé Bangladecór héçagottún Mog bagiye hána finar saman ókkol baade héndilla dabai ocút ókkol, baade soil ókkol, baade simit ókkol, endilla ainné ziínore pablik ókkolore baçibolla buliyóre toiyar gorí raikké dé, endilla yó hoór. Baade endilla tará hoódde híin mutabek saáiddo dí gile iín beggín pablikor házinna héndilla atikka aiyóre bom ókkol fuiccé dé, endilla hoór. Ar ziín niki ARSA asé, itarár torfóttun endilla sairgúa foijjonto bom gañrail, héçe bútore sairgúattún uggúa fuiccé, tinnúa no fuçiyóre baki táigiyé goi, endilla goríyóre hoódde dahá zar iín ARSAye goijjé, endilla hoór. Kintu zibá niki Islami Mahaz asé, itarár torfóttun elan gorédde, cúkkurbare Septemboror 5 tarík 2025or din házinna 5-6 baze ziyán niki Neme Tumor Gudorafara hoóde yíanor mazé ziín Islami Mahazor mujahéd ókkol asé, itarár torfóttun uggúa operecon Mog bagir hélaf goijjé, zibár mazé ítara bom ziín niki asé, iínore endilla especel gorí buá goráiyóre fuçaiyé, ar ziín niki Mog bagir saman ókkol dola goré dé gudam asé, iín fuçi daiyóre borbad giyé goi, ar endilla saman híinor mazé Bormar thiañ hás goríyóre 100 miliyon Borma thiañr saman óibo, endilla hoiyóre hoiyé. Ar endilla ziín niki borbad de félaiyé dé, fuçai de félaiyé dé saman híinor mazé fañs asé, soil asé, baade oinno kimoti cis ókkol ziín Mog bagir foózor endilla átiyar ókkolor dá asé, endilla hoiyóre Islami Mahazor torfóttun statement bair goijjé. Baade endilla warehouse zibá niki gudamor mazé hámla goijjé, mujahéd ziín niki asé RIMor, ítara endilla ódode zettót mazé hámla gorónor baade Mog bagi aiccé mottón Mog bagi loiyó wafes endilla mukabela goijjé arekka dá zagar mazé ódode Neme Tumot. Baade endilla beca beci Mog bagi ziín niki asé iín duniyattún furai giyé goi, ar tarár ziín niki saman asé, iínore Islami Mahazor torfóttun kobza goijjé, ar endilla ducmonor ziín niki saman ókkolor dá baade manúic ókkol asé, iínor mazé dhoóñr ókkol dá añára nuksan gorí faijjí, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Ruáingar mujahéd ókkol asé, itarár ekkán struggle or mazé ziyán niki victory, yáni ki zit hásil goijjé, yían ekkán endilla tarár taakot odda mozbuti nizor koumoré zulumottú basaibár ekká da aró taakot boni zar, endilla hoiyóre yó óiye. Baade ódode ziín niki Mog bagi asé, hítarar loiyóre ziyán niki Kuñir Háli asé, Kuñir Háli mariyó ódode uggúa mukabela óiye. Ar endilla Mog bagir torfóttun becá-becí sólibolla sail, kintu gáñthi sariyóre dáiye goi, añára gáñthi yián kobza gorí faijjí, endilla hoiyóre Islami Mahazor torfóttun endilla tarár statement maré lekédde yiánoré yó dahá za. Ehá, ziín niki Islami Mahaze nize baze ekrar goijjé, tará maijjé dé buli hoó, kintu Mogor torfóttun ARSA re bazai der, kiyólla duniyaiye Moge ARSA re siné dé, uinoré no siné, zar nam báitte, tar fun báitte hoó dé hotá ibá yó ói zar goi dé, yiánoré yó hóbor fa za. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdur uttore asé dé Ruáingga híinoré domki di di endilla farattún bair goríbolla kucíc gorér. Baade ziín niki Mongdur uttore ziyán niki Cakong Tong buli hoiyóre fara asé, yiánottún bec adiya Ruáingga ókkol domki di di, saf di di, Bangladecór maré faraibólla mojbur gorí felaiyé. Ar endilla saf di di hían óilde yar age ziín niki Mog bagi asé, ítara uggúa plan goijjíl dé, uggúa kemping ziyán niki Mog fara asé, yiánottún muc bisit giyé dé, Mog uggúa añzi giyé dé, híya badolót iyóre dhákor fara ziín niki asé, iínoré ziín Mog bagi asé, ítara niyoli zaibo óilla, tuáñra Mogor fara dháke táki no faribá, tuáñrattú niyoli zoó foribó, endilla hoói hoóiyoré saf di diyoré táikke din bodin tokolif ókkol de fara gári gári táke, mara dara goré, yiánolla buliyóre, endilla bec adiya Ruáingga ókkol fara híanottún niyoliyoré Bangladecót giyé goi, baki accíl dé Añctogor, iínoré yó goto hailla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara zaiyóre farar maré Añctogor asé dé, iínoré dhakiyóre tuáñrattún Septemboror 30 tarikóre ahéri rakíyoré fara háli gorí diya foribó buli hoiyóre, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara openly hás goríyoré order diyé hoódde, yiánoré yó zana giyé. Ar Mog bagir endilla harbar dekíyoré tará duniyaré aró hoódde, añára mili zuliyoré tákito sai, endilla hoódde hían loiyóre tará ziyán niki duniyar muúntu hoór hían loiyóre tará ground maré practically endilla gorédde nái buli hoiyóre yó ór. Din bodin Ruáinggar nojuwan ókkolóre añzai felér, tarár bada dinna gulamor dóilla goríyoré, saf diyoré endilla kuli ókkol gorábar baade raite dine endilla tarár gulami hon torika loiyóre goríbo, baade no faredde óite gile mara dóra goré, yáto endilla thiañ foicá usul gorí gorí becá beci zulum gorér. Ehón zettót maré endilla Mog bagir hélaf Argentina kuthor maré bisar diyé, baade UN or torfóttun sóiyi sóiyi riport tarár zulumor babote niyalai di híanolla buliyóre, ítara ehón riport híinoré military edda endilla ARSA ar RSO r uore tuli dibolla buliyóre kucíc gorér. Ar UN ore hás goríyoré uggúa riport becá beci propaganda ókkol, noiya misá hotá ókkol, banawoti ziín niki asé, Ruáingga koum ziín niki Arkanor bútore asé, itaráre saf ókkol di, dómki di, guli dóriyoré, noiya goríyoré boyan ókkol diya bái, endilla UN or hañsé foóñsai diyé dé, yiánoré yó dahá zar. Ar héndilla riport híanoré zodi onorattún zainto mone hoó dé gile añí aní di faijjum, kintu video íba lamba ói zaibo, hom az hom 1 gónta óibo dé hísabe onorattún saití muckil óibo dé, yiánolla basa biyangó gorá no za. Ehá, ziín Mog bagi asé, hítara endilla Ruáingga koumoré zulum ziín niki asé, iín hodor baáre barái diyé, kiyólla hoilé Mog bagiye tará Arkan kobza gorár maré, ziín Mongdu Budidong Ratidong asé, iínor maré Ruáingga koum 2500-or uore Mog bagiye mari félaiyé, nuksan goijjé buli hoiyóre ARNC r zibá niki Kute Ugada Nesolingor torfóttun hoiyé, ARNC r torfóttun niyalaiyé dóro. Ar ziín Mog bagi asé ítara Hoiyasurit, baade Taminchongot, baade Mongduttun Bangladecór erake faraibólla Naf doriyar hañsé ózi táikke dé, iínor maré endilla kula hale 2500 foijjonto mari félaiyé. Ar héçe maiyafuaindóre ottisari ókkol goijjé, bekanuni dóriyoré loigiyé goi dé, héndilla yó beca beci asé, kintu híinore Mog bagiye inkar goríyore taráttun mone hoóde éndilla noiya nathok yar age Bormar hókumote torika zibá banail, híbare goríyore zar, kintu iín ammare ziín Bormar átiyar dóijje de PDF ókkol asé, itará nizam mari táikke aró fúañti fúañti tarár sáñti der. Kiyólla hoilé itará hoódde tará tholoiye gorédde hísafe tará honó hotá hosúri nogorér. Yiánoré tará keñiyo goríyoré, yáto Mog bagir fóus beci de yíanolla, NUG ttún zorurot de yíanolla buliyóre, tará nizam mari táikke, yáto lal kutta cíyalor bái bóniyoré boi táikke de yíanoreyó dahá zar. Ehá Mog bagi ziín asé, itará Arkan ammare éndilla saman ókkol tuañ gorí, torki goríbolla, tarár fóus mozbut goríbolla, tarár fóus ókkolor thiañ foicá ziín niki zorurot asé, iínoré éndilla Bangladecór héçagottún, Indiyar héçagottún éndilla ziín Mog bagir thim ókkol asé, itará saman ókkol Bormar hékule liza, ammotto Bormar héçagottún tablet ókkol Mog bagiye itarar átor mare gosái di itará decór mare aní adá muli lo, itará ammotto eçé aníyoré bese gái. Yíanolla buliyóre Mog bagir ziín niki éndilla tablet biyarir chain ókkol asé, iínoré Bangladecóttun ziín niki Samma fuain asé, Mogor fuain asé, itará anjam der. Ar héndilla anjam dedde híinor Bangladecór BGB torfóttun hóbor faiyóre, ziín niki Bangladecór armi ókkol asé, itarár torfóttun uggúa operation, ziín niki Naikkon-surir ziín niki fulic ókkol baade BGB ókkol asé, itarár torfóttun operation uggúare, uggúa Mog zatittún 30,000 foijjonto yaba tablet faiyé, ar héçe 100 lak Bangla thiañr yaba tablet buli hoiyóre héndilla Bangladecór hóbor mutabek zana giyé. Ehá fulicor torfóttun zibá niki Reza Hedman Fara buli hoiyóre ziyán niki asé, Sunasuri buli hoi, yíanor mare héndilla tará operation goto hailla goijjé, ar goijjé de héçe uggúa nojuwan fua zibár nam niki Mong Nyu Thangchenga, 22 bosór, bafor nam Ong Nyu Thangchenga, ziín tará niki hás gorí Cangbala hoóde eriya yíanor, ziyán Mongdu upozila asé, manúic íba Mogor fua íba, yáni Sammar fua íba óilde Mongdur, kintu Bangladecór héçake ailé Bangladeci boni táke de hísafe itará eçake azadir sáte lorasora gorí fare. Ar fulicor torfóttun hoódde ziín niki yaba tablet asé, iínoré ziín duanor, hás goríyoré duanor tottar tole goríyoré eijjíl de hóbor faa giyé, kintu iínoré íte nize baze Thangchenga hoóde íte lari félaiyé, lari félaileyó añárar torfóttun investigation gorónor zoriya añára faiyí, ar faiyóre ítar hélaf local police station or mare case file goijjé, baade investigation gorá zar, ar iínor babote ar hone hone taallukat asé, hás goríyoré añárar torfóttun niyalaiyóre añára fothók goríyum ar híinor hélaf action loi zaiyum buli hoiyóre hoódde dahá zar. Ehá Bangladecór ziín niki BGB ókkol asé, itará Mog bagire ek díkkattú modot ó gorér, ar díkkattú dhoraiyó, héndilla de hísafe, ziín niki itará salary lla ham gorér, uitará zominolla ham gorér de hísafe, itará dhora, yíanolla buliyóre, uitará hosúri goilleyó, itará nizam mari táke, ar kiyólla, eçe fara zaga asé de, iínor mare átiyar dóijje de, itaráre Mog bagiye átiyaror modot ókkol goilleyó, honó hotá itarár torfóttun action noloó, kintu bazu thaimor mare héndilla loiyóre raké de dahá za, kintu taráttu ziyán ham gorá foré, yían Mog bagiye kamiyab ói giyé goi. Ehón ziín niki fara zaga asé, iínoré Mog bagiye modot goríyoré, ziín niki Samma Mog ókkol asé, ítararé gorí dibolla Mog bagir torfóttun héndilla fuain ókkol mura zaga mare asé de ítararé training ókkol der, ar héndilla yar age training field ókkolor dá ekkán ziín niki army asé, itará kobza goijjé de yíanoreyó dahá giyé. Ehá mamela iínor zodi cúndor gorí Bangladece zodi mozbutir sáte nozor doite gile, Bangladecót ziín youth ókkol asé, itará yaba tabletor adot ola boni giyé goi, boni zaibó goi, ar nicár dabai ziín asé, iín sorasor sódoror sáte héndilla fottí uggúa youthor áte áte foóñsaibar ziín niki Mog bagir moksód asé, iínoré nakamiyab gorónnan Bangladecór hókumotor edde pablikor zimmadari buli hoi, héndilla Rohingyar murubbi ókkole hoódde yiánor yó daházar. Ar héndilla Mog bagir torfóttun thiañ diyoré Bangladecór kemor mazé Rohingya ókkoloré yó háyar goríyoré raikké, ziíne Bangladecóttun héndilla saman ókkol Bormar héçake fargarar, hás goríyoré túra gorí thiañlla bóliyoré ziín niki Rohingya koum ókkol Mog bagi zalem ziín asé, itarar uore héndilla modot ókkol goróiyoré héndilla saman ókkol foóñsor, yiánor mazé tuáñrattún Allaré juab diya foribó, Allar waste tuáñra kafer itararé saman ókkol nofoóñsaiba bóli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gén saiyóde yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.